Oh, kita. Umbara leona te? Oke, rokko kaburu'na bapakku. Oh, kaburu'na bapakmu. Tiro ko iaraka lalan lako tu. Tiro ko te. Na tadi lalan te ita. Na umbara lalan. Oh, inde rokko lalan ne. Ah, iaraka kita iyo lalan. Berdiri dolo. Iya. Adi boleh male le? Pak Joko. Oh, iya mamo te. Mai ko mai. Mai ko mai ita. Mulo sitiro bapakmu. Disiaraka tu apa umbata? Umba bunga nina. Au. Wah. Natiro kamu dong kita anu, kamali siapa itu. Anu, ini rokko, taruh, rokko dulu ya. Oh. Wah. Oh, papa. Apa nda sibutan ku mamko sambako lah. Mana? Rambut doang, tok balang muruk kellut na. Ya, kasau te lalan, dapat itu tiro dolo. Kau tu yang di lalan sau. Oh, iya. Matole na bawa ita. Oh, dapat na. Matole na kata paham ta isa, ita. Iya. Matole duka. Iya. Oh, memang sama ta tole mule. Iya, toh. Ita sau. Wah. Wah, tu tamu tu kopi, oh. Cara kita salah lalan hote. Wah, di sa yang masih lo tu. Kayak ari ke tembus siara kasau tu lalan. Oh iya, iya, mana ada fotonya? Ya, mana tu toh? Iya. Iya, fotonya lah tu. Oh iya, mana? Ya, mau toh? Iya. Mari kau makan ini subuh-subuh kok aku. Baru dak dua untuk petani, ndak petani untuk bisa. Yo, halo. Yo. Ini kan lu tau petani. Petani. Nama apa dia? Ada map. Iya, maka ikan di gado-gado tu ita. Ya, oke. Bapak, siapa mau dikantir sama bapak aku? Oh, dia durinya tu, eta. Oh. Oh. Oke, pengge. Ungkadi sudah jarang mi mengudara. Sehat-sehat ka. Iya, sehat-sehat ji. Ya, mudah-mudahan kuliahnya tidak terlalu, karena Kadi selalu. Wah. Ya, kabulungan tong te. Ano pa mo kila? Iya, oh. Mo reke muka ano te. Weh. Dombolu raka te, apa raka te? Apa raka te, kaise? Iya. Tadi bolu le. Iya. Alai mi le. Iya. Bersihkan dia. Oh. Oke, kaise te ita, tolongin ate awana sere-sere kaburukku. Oh. Nah, tadi lalu aku tu ita main dari te yo ya. Ani. Pembuta kita. Oh, iya le. Inda tu, ada apa? Ngalai dita. Apa nakua? Nakua umbara mini, si kum kande kapurung. Mamangka betu ita kande, apa betu kande to? Kato-kato. Kato-kato. Nah, mambi kato-kato na masuk Wonogiri. Iya. Oke, ya. Sira-sira itu. Pertama di sepu'mu. Pertama to tole pa. Dopa doki mu beni, papa'mu doki sahabat na. Oh, Papa. Mama taruh muka salah mama ada na. Oh, sira itu. Wih, taruh bola bertali mulai. Tak ada babi sari ini ala. Nah, jadi ini saya rasa hampir sudah berapa ya? 15 tahun ini. Baru datang lagi dari Tante Ita ini papanya. Tuh. Tuh, hari itu, Om. Bapak. Nah, kita terakhir datang di Sangalla waktu bapaknya meninggal. Sekarang sudah 2000, berarti mungkin 2000 pira, kata bisa tuh, ya? 2010 mungkin 2011 le. Iya. Ini 2011 sekarang, nah. Oh, ya, itu. Oh, kampung di mana ini? Oke. Baik, di Sangalla, di Lampio. Lembang Saluallo, Kecamatan Sangalla Utara. Oh. Bapak kandungnya ya, bapak angkatnya. Ini bapak angkatnya Ita ini. Ya. Dipelihara sejak kecil. Tapi sudah dianggap anak kandungnya karena ibunya ini juga menyusui waktu kecil, jadi. Oh. Bapak, siapa tiro kome? Weh, ha. Mana saya tolong kita tambah ante lah. Tero kita tambah di mai tolongi pa. Nah, kotor itu tuh mau sering-sering dulu teh. Oh, udah toro sampai itu kan, Le. Apa? Surya. Oh, patoro mi tole, oh, bisa. Patoro mi tole, oh. Basikar. Oh, pandar, Le, Le. Karena mau aku dah bisa-bisa. Kalau mau dikasih mau ada bisa-bisa. To Rantepao kata isa, Sangalla raka den nasang. Den to Rantepaona, den to Sangallana. Oh, den to Paloponna. Wah, ini kuburannya papanya, iya. Papanya. Yakin na den. Yang pelihara sejak kecil. Nah. Ele. Yakin na den, dia di sesi nani to. Iya, saya bersihkan nih. Iya. Iya. Ambil foto, oh. Ini apa ini? Oh. Mana ini dapat tuh? Kali nasi itu dia tuh, nah. Ini ya. Doki na nyala kompor dulu te. Oh. Istrinya kah yang apa itu yang di Karsik yang belum dikubur? Iya. Ini suaminya. Nggak bisa, kalau ada apa tahu mana pakai sulit ya. Siapa tahu mah? Iya. Bisa. Nggak balik lagi tuh teh sebentar taduki oh. Ani? Tuh dia empat teh. Iya, sebentar. Togel ita. Ade, tadi nomor porkas dia na. Saya nama porkas tu bapakku. Tadi nama porkas dia. Iya. Iya. Sarrinna mi dolo titi e, ini sarrinna, ini toro me sarrin ko sarna rapot ita sarrin-sarrin na. Oh. Ya, tadi kita dolo, tadi dolo lalari ke, oh. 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 Sana daerah apa namanya ini? Daerah Saluallo. Saluallo Lampio. Saluallo Lampio. Kecamatan Sangalla Utara. Yang ini ada masjid di sini, masjid di sawah di sini, dekat sini. Ya. Ya, begitu, warna meriu. Meriu liu. Dia mau tu kuburan apa apa, nah, iya, udah liu meriu. Oh, oh. Oke, makasih infonya, ya. Oke, ya. Oh. Ya, jadi mah kita kayak warung mana? Namanya si Seton Tambaru, baik ikut Pak Ade, baik Pak Aden. Ini Seton na Tambaru. Pero sering di dalam mai tiri do kayu payo eh. Oh, mau mani tutu mani tole doki oh. Oh. Oh, ya, Pak. Oh, Pak. Oh. Salam-salam ke bapakmu tok ke saya betul lagi tiap tahun. Oh. Kayaknya dia banyak itu foto bapak aku dah. Belum dia. Bapak kandungnya, bukan bapak kandungnya, tapi bapaknya yang memeliharanya dari kecil sampai Bapak, besar. Tir perusahaan ke kau ni kau mana kau mana ya, ini kan tak kau baru. Nah, beli TV kabel. Apa beli TV jam? Soal kinai. Musiman na ito, tandai. Kau ni tu nama mak. Mama mana ya, tandai itu, ya ke mama Benny. Karena kalau kita lihat ya, Pak. Iya. Surat kata nana tutung itu nah. Kalau bapak kandungnya tidak tahu di mana, tapi ibu kandungnya ada di Palopo. Dia pernah tahu mau ke Palopo tak? Dia pernah. Iya. Dia pernah. Masih ada. Bapaknya sa Bu Dokter le, iya. Bapaknya sama Ibu Dokter. Oh. Tutungan mira to inna. Oh. Oh. Iya. Ini kita lupa mo. Bapak, tapi aku nenek. Oh, mustabil kayak kupa mo, lu ada mo? Tuh kan mo. Oh. Betul itu ada yang mulai Bapak. Bapak. Itu emang ikan dulu itu kan. Iya. Pak. Lu ibu lalu ibu kami di mamu. Nah, sorry, sorry yo. Oh. Papa. Padahal malu tuh dulu Bapak, kabur mi. Mama atau robos sawan wa. Ke mari baru kau ke palok lah. Tak mau jaga-jaga mama ada manua. Satu aku temani sudah lah. Iya. Mari baru ke palok ke alo ke wongin lah. Tak mau jaga mama ada manua. Bisa-bisa bang di kata dingin dah. Ndak tuh jong. Bin. Misa Ronald. To Ronald kapang na sola Indo' Sere. Mana suaminya Ita, Om Pit? Tidak tahu juga. Tolong kande kapurung, Su. Oh, mangka miki kande yang leno kande kapurung. Oh, siamo ni, Om. Lanjut. Leno kaburu' tiro anu itu. Ah, tae' kutandai. Inda ka iya. Tae' kusia tu ni kaburu'. Oh. Mati bikin sudah ke? Bapak, pulang mokan ile. Tadi dulu, tadi. Bapak, pulang mokan ile ka. Tule kamuntulan tu lagi tampo mida. Aja mumu. Nih. Oh. Mati pilako, pilako, pilako le. Ya. Oke. Puas mo penamu to? Iya. Palingan hari Minggu to, mane si Herki. Iya, nda dobo itu hari Minggu, benar Jumat to temo. Oh iya le. Sabtu baru kita temo. Ba iya, hari Jumat. Jumat le. Iya. Oh, pengacara mo to, to nak naita, iya, pengacara. Oh, papa, pengacara mo tompo mi, oh, te bang ni rasa ko to, na den. Kain nampota. Iya. Amputu ni mo. Oh. Minta diantar siara ka itu Ita. Iyo, lama-lama mi na bilang mau ka pigi lia papa aku na. Na tae' lada kita ile. Iya, antu lada ni. Nonton ina. Papa, pengacara mo tompo mi sule ko mo kan tulak-tulak kile. Iya. Iya mo, Mama Purnama. Iya, mamanya Purnama ini. Oh. Ada mi pale anaknya Ita. Oh, ada mi, Ayu. Ada. Ada satu. Ada mi satu. Siapa tidak bangga punya anak, le? Iya. Sedangkan orang mau punya anak tidak ada. Yes. Oh, anak itu berkat. Berkat itu. Iya. Ada yang mau sekali punya anak. Bapak. Nah, tidak ada. Ada mi tau anaknya Ita. Bapakku, eh, bapakku, eh. Oke, guten Morgen, guten Morgen. So Germany, oke. Nah, guten Morgen dari Jerman, terima kasih. Selamat sore di Indonesia. Good afternoon. Ya, siapa namanya itu anaknya Ita? Oh, namanya Purnama. Vincent Jimmy. Di Buntu kah ini? Iya, di Buntu, to, dak? Di Buntu. Besar sekali petaninya, besar. Mira-pira tuh minta. Iya. Kayak besar sekali ini. Oke, what's here? The bites. Oke, Raymond. Apa te bahasa Jerman. Ya, thank you, Raymond. Helmers, thank you very much. Bapak, this we are visit the grave of Ita's father. Ya. Ita sudah pulang. Tak apa, sepatah kata untuk Papa. Hah? Papa, pulang dulu, le. Ini tidak bayar kok. Oh, Papa, pulang mokan ile. Apa kita? Ba. Mana kadang kali temu. Tae'. Kadang. Siapa kenal aku tu Ita? Iya. Siapa le? Oke, to dak, guys. Ya, sule mokan, ya, sule mokan. Puas mo tu penanna Ita to. Tak bahasa iliu mana. Kalau ada tiro papa aku na mana bisa ri terlaksana, berarti ini bisa dipanggil Mama Purnama. Iya, Mama Purnama ini. Mamanya Purnama. Purnama Sari. Purnama siapa? Kan namanya itu anakmu, Ita? Purnama Massang. Purnama Massang. Purnama Massang. Oh. Oh, weh, buda tu kopi dulu, eh. Ntar kopi tae', Ita. Bentar nih. Oh, iya, pada erang nanti lawan, Kak. Ya, bisa dipanggil MP, Mama Purnama. Oh, den omo sanga barumu, ita disangamu MP. Iamo MP. MP, Mama Purnama. To kamu to to. Keren omo itu MP. Oh, MP. Oh. Ada bapaknya Purnama di mana? Ada dia di Palopo. Oh, di Palopo bapaknya Purnama? Iya. Oh, begitu kah? Ya, guys. Oh, ya mereka tu lalan no. Buda pole lingkua dulu. Iya le. Lingkua lama apa teman kita na buda lingkua na. Lepa ta tu asu lo bisa. Lepa tu asu ta bukan dina. Baik ko kande ni. Muka sama ita kande tu asu. Pepayu. Pepayu. Jual kita kan. Oke, salam sama MP. Ada salam sama MP, Mama Purnama. Iamo. Iamo. Sambaki namutu. Iya, sambaki namutu. Iya, cantik itu anak waya. Cantik, bagaimana tidak cantik, cantik mamanya. Baikot. Oh. Kuani mau itu apa? Mangka nakande asu. Mangka nakande asu itu apa? Di siapa itu apa? Lo apa? Egi itu apa ri? Mau dia mah bisa oleh kak. Iya. Ta' belum tiro reke dolo. Ke benua dolo to. Iya. Ta' kosong do. Ya lo risek itu rodo to. Bah. To ada buntu. Tak lupa mau tiro-tiro. Dadah papa. Dadah. Oh. Otak yang papa. Dadah. Oh, dadah papa. Dadah ri. Dadah papa. Oh. Teh kila lenggar kan di kopi ni nah. So. Ah, iya. Lolo ko tiro bro mereka satu dolo mau puas. Oh, tumbar kini turi tu nonton nah. Oh. Capek sih. Eh, capek? Iya. Nah, anda pikir tidak kira lolo tiri satu. Dadah, Papa. Ada betul salam buat Tante Ita. Oke, Muhammad Jani. Nah, salam sama Tante Ita. Salam balik. Ya, jadi Tante Ita juga bisa dipanggil katanya MP, Mama Purnama. Tiri kabulungan mau berendek mudo. Iya. Mana Pak mau nokor ke? Kabulungan mau nokor tiri-tiri lagi satu. Oh. Eh? Nokor tiri-tiri satu. Saba' na tadi duka ini tadi tolota to kuma se. Kui de sia ini tolota to mu. Natiro ki' aki rampo ki'. Na iya na tae' manden lendu' rekke, nakua, oh, tae' manden lendu'-lendu'. Indo bono tilo ana luto. Umbanna? Tilo. Umbanna tolan. Eh? Ne toma. Apa? Inda baru nate, yang te tu baru tongkonan ne. Ini rumah tongkonan ya mama, papa. Tongkonan na papamu to. Titip salam sama Ita, oke. Yuna Yuniar. Oh. Kosong mau te ulo na papamu. Kabulungan liu mu. Toro mo ka delu pa. Eh? Toro mo ka delu. Oke, kangen. Kangen tu Ita sama tongkonannya. Oh, iya. Adek, kata-katanya dulu dong. Inda mau. Inda mau deh, nah, inda mau. Inda mau. Inda mau Ita berkata-kata. Nah, waktu bapaknya dulu meninggal di sini dulu di pesta. Di pesta, diupacarakan ini, sini dulu. Nah. Umba niti sangala te, oke, kan manurun, inde Lampio. Yang mitiri to masikin te orang tu uma, yau di lima tama to. Abang orang Sumatera Utara, abang orang Toraja, orang Toraja di Sulawesi Selatan, Indonesia. Mana muka? Mana muka? Iya. Heeh. Soekke bola torron te. Hah? Soekke sola binena torron te. Inda. Toraja bagus Jakarta. Oh iya, memang tuh ada tuh. Ke mana, Mas? Bagus Jakarta, memang kota Jakarta. Aku udah namin jo. Sudah ke video? Iya. Oke, baik. Tolong kian. Mati, baik. Ya, aku tuh anu susi te, ku poro ya, aku. Ah, ke sana tuh. Paningo-ningo, pese-pese, nano ni. Mbak iya tuh. Oh, tuh di pantingan-tingan deh. Iya. Coba ke pantingan-tingan deh ya. No kena. Oh, dari bisa di pese tuh di pantingan-tingan. Mbak. Attu bilu kubakkangko te. Parra. Oh. Iya te menanting-anting medok ite. Oh, memputa ste dipalako to talingan te. Parra. Sama boleh. Iya, kasihan rumahnya dikosongkan ya, kosong mi. Tidak ada yang tinggal di sini. Oh. Mau siapa kan terus ya? Nah, yo siapa yo? Apa di letena? Wah, tempo bitti dikka' na susi to letena. Apa lagi? Iya. Muka terima kasih teman-teman. Terima kasih teman-teman. Iya, dadah. Yang selalu mendukung. Yang selalu mendukung. Dukung siapa? Ita? Ita toh. Oke, baik. Ya, terima kasih toh. Mataru bukan? Ya, demikianlah petualangan Ita di kampungnya. Semoga selalu sehat selalu. Dan juga teman-teman di dunia maya, sehat terus ki. Ya, selamat ulang tahun yang berulang tahun. Bukan selamat ulang tahun yang berulang tahun. Selamat ulang tahun teman-teman. Dadah. Yang berulang tahun. Yang berulang tahun. Dadah. Semoga sembuh yang lagi sakit. Teman, mora. Oke, iyo. Baik, iya. Mau tanda tahun ya. Ilo apa dulu, guys? Ya.